Габдулла Тукай, Тугана ол. Таубашына сылынғандыр, бізнен ауыл. Бір чешме бар, яқын бізнен ауылға ол. Ауылы бізнен емен, суатта мен білім. Шынар күрі, сием жаным тәнем білім. Худай шында жан берген, мен шында туған. Шында әвел кірін, айттан ұқыған. Шында білдім Расулы біз, Мұхәмметні. Нечек мехнет, жафа күрден, нечек тарган. Истан чекмай, манда минем күргеннерем. Шатлайк белен, уйна гомер сергеннерем. Абуй белен, бергелешеп, карай жирне. Сука белен, ертеп-ертеп, ергеннерем. Будын еда, белки күп-күп эшлер күрем. Белки сездер, кай ташлар бутек дырем. Қай ұрсам, қай тұрсам, нүшілесім де, хәтірімді мәңге қалар туған жерім.